Ҫитес ҫул аттестат илекенсемшӗн патшалӑх экзаменӗсем ытти ҫултинчен маларах пуҫланӗҫ. Раштавӑн виҫҫӗмӗшӗнче 11-мӗш класра вӗренекенсем сочинени ҫырӗҫ. Ун йӗркине пан Вӗрентӳ министерствинче ӑнлантарса пачӗҫ. Кӑҫалхи сочинени темисем паллӑ ӗнтӗ. Калӑпӑр, ҫыру ӗҫӗнче Лермонтов пултарулӑхне е Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи ҫӗкленӗ ыйтусене ҫутатма пулать. Ирӗклӗ тема та пур. Ҫавӑнпа та кашниех хӑйне килӗшекеннине суйласа илме пултарӗ. Тӗрӗслев 3 сехет те 55 минута тӑсӑлӗ. Ытти экзаменри пек паллӑсем лартмӗҫ. Тӗрӗслев витӗр тухнипе тухманнине ҫеҫ палӑртӗҫ. Ҫырса илме юрамасть кӳршӗрен, юлташсенчен, мӗншӗн тесессӗн сочиненинче ҫурри ытларах хӑвӑн юлташу пек пӗр пек килет пулсассӑн сочинени тексчӗ, вара юлташӑн та сочиненине, хӑвӑн сочиненине те незачет паллӑ лартаҫҫӗ. Экзамен ачасен тӑван шкулӗнчех иртӗ. Класа гельпа ҫыракан ручка тата орфографи словарьне илсе кӗме юрать. Ытти пӗрлехи экзаменӗнчи пекех телефонпа усӑ курма юрамасть. Сочиненине тӗрӗслекеннисем шкулсенче ӗҫлекен учительсемех пулаҫҫӗ. Анчах та ҫак класра ӗҫлекен учитель сочинение тӗрӗслеме пултараймасть. Сочинение урӑх учительсем, кӳршӗ шкулсенче ӗҫлекенсем е урӑх классенче ӗҫлекен учительсем анчах тӗрӗслеме пултараҫҫӗ. Унтан мӗнпур сочинение пӗр компьютер никӗсне вырнаҫтарӗҫ. Аслӑ шкулти йышӑну комиссийӗ ку е вӑл ачан ӗҫне кирек хӑш вӑхӑтра та илсе пӑхма пултарӗ. Филологи енӗпе пӗлӳ пухас текенсене ку самай пысӑк пулӑшу кӳме пултарӗ. Уйрӑмах ӗнтӗ вӑл гуманитари специалисчӗсене вӗренме каяс текенсене ҫак сочинени пулӑшу кӗртме пултарать. Сочиненипелен 10 балла таран ӗҫлесе илме пулать, енчен те сочинени лайӑх пулнӑ пулсассӑн. Ҫавӑнпа та эп уйрӑмах ӗнтӗ кам гуманитари специальноҫӗсене суйласа илет, кам артист пуласшӑн, журналист пуласшӑн, писатель-и унта, поэт-и, вӗсене ӗнтӗ, паллах, сочинени питӗ хитре, лайӑх, тарӑн шухӑшлӑ ҫырма сӗнесшӗн. Раштавӑн виҫҫӗмӗшӗнче тӗрлӗ сӑлтава пула экзамен параймасан е тӗрӗслев витӗр тухаймасан нарӑс уйӑхӗнче е ака вӗҫӗнче тепре сочинени ҫырма май пулӗ. Ун чухне те япӑх ҫырсан патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗсене кӗртмӗҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Дарина Игнатьева, Евгений Анисимов.